Testament, efu yu abi en. Amen. Ya so a e taki: De hand des Heren kwam op mij. En de Heere voerde mij in de geest naar, zette mij neer in een dal. Dat was vol beenderen. Hij deed mij daar aan alle kanten omheen lopen en zie, zij lagen in grote menigte door het dal verspreid en zie, zij waren zeer dor. Amen. Amen. Lobiwan, yu si, mi leisi even wan syatu sani ya, lobiwan, ma a e go doro, dadelijk mi o leisi den taawan. Ya, a Bijbel buku e leri wi taki Gado ben tyari Ezekiel go na ini wan dal. Amen. Wan dal, te un taki dal, kon taki wan peti. Amen. A tyari en go na ini wan, kon taki yu kon a situasi san yu de, yu de a ini wan situasi fu pijn, yu de a ini wan situasi fu probleem. Dati wani taki yu de a ini wan dal ini. Amen. Ma ya, a ben tyari Ezekiel go na ini wan dal, lobiwan. Èn pe Ezekiel ben de a ini a dal, na ape a peti, a taki na soso dede bonyo ben de. Amen. Tide, èn baka dati a taki fu bonyo, te fu bonyo, fu bonyo. Bonyo sa weti seefi, sa a bonyo dede, lobiwan. Ya gaandi, dan a e kon weti. Amen. Èn a taigi en taki ya so, a taki: Hij deed mij daar alle kanten omheen lopen en zie, zij lagen grote menigte door de dal. A tyari en go ala sei fu a peti. Èn di a ben luku, na soso dede bonyo ben de, lobiwan. En hij zeide tot mij: Mensenkind, kunnen deze beenderen herleven? En ik zeide: Heere, gij weet het. Toen zeide hij mij: Profeteer over deze beenderen en zeg tot hen: Gij dorre beenderen, hoor het woord des Heren. Zo spreekt de Heere tot deze beenderen: Zie, ik breng geest in u en gij zult herleven. Ik zal spieren op u leggen, vlees op u doen komen en met een huid overtrekken en geest in u brengen, zodat gij herleven en gij zult weten dat ik de Heere ben. Amen. Un o leisi na 7 ape. Yu sabi, a taki Gado tyari Ezekiel go na ini a peti ya so, lobiwan. Amen. Pe a taigi en, Ezekiel ben kon si soso dede bonyo. Èn a taigi en taki: Libisama pikin, profeteer abra den dede bonyo ya. Yu sabi, tide dei ini a libi fu mi nanga yu, lobiwan, Gado e tyari mi nanga yu go owktu ini bepaalde fu den dal ini. Amen. Yu si a dini fu Gado ya, lobiwan. A de so na ini a dini fu Gado. Te yu kon dini Gado, lobiwan, wan moment e kon pe Gado e tesi a bribi fu yu èn a e tyari yu go na ini wan dal. A e tyari yu go na ini wan peti pe a e wani fu vorm yu. Na soms te Gado no gebruik wi ete, te Gado no tyari wi go ini a peti ete, lobiwan, dan wi e lon fosi a ten fu wi. Wi e du sani nanga sikin fosi a ten fu wi. Gado taigi mi fu mi taki, ma a ten fu yu fu taki, lobiwan, a no doo origineel ete. A bebe na a bigin leti na a mofu doo, ma a no doo origineel ete, èn dan yu bigin fu e ligei. Amen. Fu taki yu e lon fosi a ten fu yu. Ma di Gado ben tyari Ezekiel go na ini a dal ya, folku fu Gado, a Bijbel buku e taigi mi taki soso dede bonyo ben de. Èn yu yere san Gado taigi Ezekiel: Libisama pikin, omdat a ben de na ini a sikin ya ete. Èn a taigi en taki: Profeteer abra den bonyo ya so. Profeteer wani taki taki wortu abra den bonyo ya so. Èn Ezekiel a taki, nee, a taigi en eerst taki: Yu si enke den bonyo ya kan kon na libi? Libisama pikin. Ezekiel taigi Gado taki: Gado, na yu e taki. Èn fu werkelijk di Gado ben abi makti na ini hemel nanga grontapu, a taigi Ezekiel, a gi en a opdracht taki: Profeteer. Enke tide dei a e taki nanga mi nanga yu taki: Meki wi taki sani, meki wi proclameer, meki wi profeteer. Ma tide dei dan wi e lesi fu du den sani na ape, taki wortu go na ini a dini, ini a libi, lobiwan. Amen. Èn dan Ezekiel ben kon profeteer. Èn a Bijbel buku e leri mi taki den bonyo, lobiwan, den ben kon na ini bewegi. Ma a yeye no ben kon ete. Amen. Èn a taigi en baka: Libisama pikin, profeteer abra den fo windstreken, na oosten, na westen, na zuiden, na noorden. Èn di Ezekiel ben profeteer go baka, lobiwan, a Bijbel buku taki a yeye ben kon èn a ben si taki a de wan heri leger fu, wan hele leger. Wan heri leger. Amen. Lobiwan, tide dei mi nanga yu e de na ini wan dal. A no a sortu dal wi de. A no a sortu situatie fu dal wi de. A no a sortu probleem wi de. Meki wi profeteer abra a sani san wi de na ini na ape, ondanks a situatie e hebi. Meke wi taki wortu, lobiwan, meke wi taki go na Gado, bari kari go na Gado. Ma tide dei dan wi si taki a folku fu Gado e poti a situatie boven den, dan den de ondro a situatie. Waardoor den e lasi a feti, den e lasi a doel. Den e lasi a sani san Gado ben abi klari gi den. Den e lasi a presi pe Gado ben wani fu tyari den go. Omdati den e poti a situatie na den tapu èn a den de ondro a situatie. Ma Gado wortu e leri mi taki di Gado taigi Ezekiel, Ezekiel no luku rondom en. A no kon nanga no wan twijfel, a no kon nanga no wan noti. A kon nanga no wan tyari pakisei. Ma a taki leki fa Gado taki. A profeteri leki fa Gado taki: dorre beenderen, un dede bonyo, un kon baka na libi. Amen. Èn a wortu e leri mi taki, lobiwan, den bonyo ben kon bigi. Èn den spieren ben kon. Brudu ben kon. Den ben kon leki, den ben kon ini a vorm fu wan libisma baka. Ma di a ben profeteri fu a tweede leisi èn a yeye ben kon. Èn a kon si taki na wan hii legre fu Gado. A no winsi san mi nanga yu e go doro, lobiwan, profeteri. A no winsi a sani e bigi, profeteri. No focus tapu san yu e go doro, ma focus tapu a kali di Gado kali yu èn san Gado abi klari gi yu. Ma tide yu e si taki bijna wonder no e fende presi moro. Lawan bijna no e man fu opo waka moro. Beniwan no e man fu kon si moro, ondanks wi e fasten, wi e begi, wi e du nachtwaken, wi e du omen sani. Den sani de no e fende presi moro na ini a evangelie. Saide? Sani e mankeri na ini a yeye. Efu Gado ben gi taigi Ezekiel, Gado no kon na taki a taki na Ezekiel èn Ezekiel proclameer, a profeteer. Èn tide dei mi nanga yu abi a okasi taki un kan profeteer tu. Waardoor un no e profeteer. Ma wi e moro focus taki, ei, soms wi e lasi a Bibi, soms a sani de ben e pasa nanga mi, kande te mi ben e begi gi wan sikiwan. Pardon. Dan a twijfel ben e de na ini mi taki, boi, ma a sama ya so o bete of a no o bete. Waardoor mi lasi a feti na yeye presi omen langa kaba, te mi e begi, mi e begi go dape. Ma wan dei Gado taki nanga mi taki, a momenti yu lasi bribi ini a begi san yu e begi, sabi taki a begi na ape de wan zomaar begi. A momenti yu lasi bribi na ini a feti san yu e feti, sabi taki a feti dape de wan lasi feti, wini no man wini a ini a feti de moro. Omdat yu lasi bribi, yu twijfel. Amen. Yu twijfel na ini san yu e go doro heen. Yu twijfel na ini a begi fu yu. A begi di yu begi go, oh, Gadu, ai fu Gadu piki, dan a piki ye. Yu lasi howpu na ini a begi fu yu. Ma a taki wan wortu taki na tapu mi anga yu tongo na dede nanga libi de. Èn te wi taki wan sani go na ini a yeye, lobiwan, a musu pasa. Efu a ben taigi Petrus taki tapu a nen fu Petra mi o bow a gemeente. San wi tei na goontapu ya, a fu te doo na hemel. San wi booko na goontapu ya, a fu te doo na hemel. Lobiwan, mi anga yu abi a okasi meke wi tei sani na goontapu ya tu. Meke wi booko den sani san de leki yendede. Meke un no gi aandacht, lobiwan, na a feti san e feti wi. Ma meke wi gi aandacht na a sani, a goddelijke sani fu Gado. A no winsi sortu feti yu e kon, mi á sabi, lobiwan, ma mi o taigi yu persoonlijk fa mi baala Giorgio de ya. Yu sabi, a no winsi fa a feti kon na mi. A no winsi den o taki duizend fu mi, mi ná o gi aandacht na a sani de. Mi ná abi a ten ape e lasi. Omdat a ten pe mi e lasi, pe mi mus kisi mi blessing eerder, mi e focus tapu a sani de, mi o naki baka wan aike den 10 wentye, den feifi koniwan anga den feifi donwan. Saide den taawan ben lasi? Omdat den no abi reserve sani. Mi á sabi fa a sani de ben abi den bezig e oli den, waardoor den no ben teke reserve oli, ma den koniwan di ben de anga den oli fu den, di a bruidegom ben kon, den ben man fu gwe. Lobiwan, moment pe mi anga yu e focus tapu den sani fu goontapu, mi e taki dati taki so, na so mi e libi, na so yu e du anga den wan de. Lobiwan, before yu doro yu blessing, yu o lasi a blessing fi yu na ape, omdat yu e focus na tapu taa sani. Amen. Mi yee taki, lobiwan, a de wan feti fu a, a de wan sroto, wan wooko sani fu a feyanti. Amen. Ma di Gado taigi Ezekiel ya, lobiwan, Ezekiel, a profeteer, mi lobi a tori fu a p'pa ya so. A taki wan wortu. A taki wortu go ini a atmosfeer. A taki wortu doro bribi. A taki wortu, èn a sabi taki a wortu di mi taki ya o kon na libi. A taki, ma a no twijfel. A taki, ma a no ben lasi howpu. A taki, ma a taki efu mi e go, efu a o pasa. Mi a no taki efu a o pasa, mi sabi taki a o pasa, omdat Gado taigi mi fu mi profeteri. Efu Gado taigi mi nanga yu tide dei taki go, yu sa go sondee twijfel, noti no man pasa nanga yu. Efu Gado taigi taki, o Gado openbaar mi taki, o, na so a sisa de e libi, ne yu go taigi a sisa de, lobiwan, noti no sa waka mis, omdat na Gado taki. Ma te yu wooko nanga yu eigi denken, yu eigi pakisei, lobiwan, a te yu go taki, kande yu e go taki en seke, ei, ai, mi o kon a sani, trouwens na escaleren yu e go moro escaleren. A daarom te Gado seni yu fu go, dan yu go. Ma efu Gado no seni yu, lobiwan, no go. Efu Gado no taigi yu fu profeteri, no wani fu profeteri. A no ala den profeiti e kon na ini hemel. A no ala den profeiti sten Gado sabi. A no ala den bishop sten Gado sabi. A no ala den apostel sten Gado sabi. Ma na den wan san de gij geheel anders, gij hebt Christus Jezus leren kennen. San de na Efeze 4 vers 20. Na den wan dape Gado sabi. A owru wan lasi gwe, a nyun wan kon, èn na den nyun wan Gado sabi. Gado no abi mi profetie fanowdu. Gado no abi a wortu, a switi wortu, a switi preiki of a switi singi fu mi abi fanowdu. Ma Gado abi a ati fu mi, a via a ati Gado e luku èn Gado e blesi. Na via a ati Gado e luku èn Gado e taki doro a suma dape. Na via a ati Gado e luku èn a e wroko doro a suma dape. Ma efu yu kan taki Gado taki, ma Gado no taki, lobiwan, a wan sani san Gado no taki èn yu taki taki Gado taki, sabi taki dati na sondu. Dati noemt men vals. Wan sani buiten Gado na vals. Efu mi o kon bemoedig yu uit a wortu fu Gado èn mi taki Gado taigi mi, ma Gado no taigi mi, mi de vals bezig. Mi de fout bezig, omdat a no Gado taki. A leki te yu go na wan peesi dan yu taki mi mma seni mi fu mi kon du so. Mi mma seni fu mi kon aksi yu tu paki podosi ya wi. Trouwens yu sabi taki ei no. Di mi o feni a moni moo baka, na mi o kon pai en taki kon ya, na mi mma seni mi. Lobiwan, yu lei. Èn papa fu lei na didibi. A leki te Gado taki, Gado no taki, dan yu taki, yu taki Gado taki. Na lei. Papa fu lei na didibi. Amen. Èn lobiwan, kon meki wi profeteer. Meki a yeye fu Gado taki doro mi anga yu èn profeteer. Mi no sabi sortu sani dede ini a libi fu yu. Ma leki fa Ezekiel ben profeteer, mi wani profeteer abra a libi fu yu. Mi wani yusrefi opo èn proklameer abra a libi fu yu. Omeni ten mi no ben man si overwinning, ma tide mi e profeteer leki fa Ezekiel ben profeteer. Meki a wini wai abra a libi fu mi now. Meki mi destiny helper follow mi now. Meki den yepiman fu mi waka na den doro èn follow mi pe den de. Opdat mi bigin fu profeteer. Ma te wi no e taki, lobiwan, te wi no e profeteer, Gado no man kon ini beweigi. Mi ben taki a sani ya, lobiwan. Didibi no man opereer na ini a goontapu ya efu a no feni wan siki fanowdu fu kan taki doro a siki na ape. Santa yeye, a yeye fu Gado, yere, a taki a santa sani. A no man opereer na ini a goontapu ya so efu a no feni wan siki fu a kan taki doro en. Ma soms yu o yere taki Gado taki, ma Gado no taki, sabi taki yu de ini dangerous bezig. Omdat yu de wan leiman, yu de wan lei-uma, omdat Gado no taki. Ma di Gado ben taki nanga Ezekiel ya, lobiwan, Ezekiel ben taki èn a sani ben pasa. Den bonyo ben kon na ini beweigi omdat a yeye fu Gado ben taki doro en. Èn di a ben taki doro en, a ben kon pasa. So owktu te a yeye fu Gado e taki doro mi anga yu, lobiwan, te wi taki sani a e pasa. Wi e man fu si bewijs. Te Gado taki, mi kan taigi yu taki a e bevestig taki a dati. A e kon fu si taki Gado ben taki tu. A e kon fu e meri op taki ei, na Gado taki doro a disi knekti ya so. Na Gado e wooko doro a wan ya so. Ma te Gado no taki, biibi, wi e begi te, ma yu e si taki sani yeye presi, a sani e tei. Omdat Gado no de ini a presentie dape. A yeye fu Gado no de aanwezig dape. Dati wani taki sani no de bun nanga densrefi ini a presentie dape fu a yeye fu Gado fu kan opereer. Soms a no de moeilijk taki Gado kon ini a gemeente, na soso nomo fu wi beleid èn de ini wan ati makandaa, meki a yeye fu Gado kon. Ma efu mi anga yu de persoonlijk, dan wi e focus tapu san wi e go doro heen, lobiwan, wi o lasi a blesi. Wi o lasi a bruidegom. Wi o lasi a succes fu wi. Wi o lasi a overwinning fu a Gado ben ready fu wai abra a libi fu wi. A begi di un ben begi omeni ten, lobiwan, efu wi no tan begi go doro èn vertrouw, wi o lasi a antwoord fu a begi dape. Fu wan antwoord fu wan begi fu wan sani kon na yu, lobiwan, yu mus tan begi go doro èn bribi na Gado doro a sani dape. Èn taki wortu go ini a atmosfeer. Èn terwijl yu o taki den wortu dape go ini a atmosfeer, yu o si taki den wortu dape o kon na libi. Ma tide dei, lobiwan, libisma e luku persoonlijk na a libisma. Den e luku na a verleden fu a suma, pe den e wroko doro a verleden, den e taki doro a verleden fu a sama de. Taki yu e luku a sama san o kon tan ape taki fu Gado ya, na so a ben pasa. Ma yu verleden no man interesseer en moro, omdat pe Gado puru en, pe a sabi, a sabi taki a no e go dape moro. Ma ten de mi anga yu, dan wi e focus pe san a verleden fu a sama. Ma pe Gado e tyari en go, un no sabi. Pe Gado e tyari yu go, didibi seefi no sabi. Efu yu wani meki en bekend, dan yu o meki en bekend na en taki a so Gado e tyari yu go na ape. Ma a no sabi. Fa didibi kan wooko, didibi, mi taki a sani de, lobiwan, efu a no feni wan skin na ini a grontapu, wan skin san meki fu doti, a no man beweigi na ini a grontapu dyaso. A no man go teki den bon taki yei, den bon, un kon val den christen aan. A no poi. Omdat den bon na Gado meki den bon. Na Gado meki den fowru. Na Gado meki ala sani. Te leki mi nanga yu, na Gado meki wi anga yu. Ma omdat didibi de yeye, a de wan yeye sani, Gado de yeye ook tu, lobiwan. Waardoor un no man deal nanga den sani dape fu a feyanti, efu un no de ini a yeye. Daarom Gado taki a de a beeld fu a onzichtbare God. A onzichtbaar, a Gado san wi no e si. Leki fa yu abi a origineel nanga a Chinees, a Chinees nanga origineel. Gado de a origineel, ma yu si a Chinees wan na didibi de dati. Daarom te yu e kon na Gado, kon taki Gado de yu mati, a de yu ala sani. Winsi san yu e go doro heen, no focus tapu a situatie dape. Ma profiteer, omdat a sani san yu e gi aandacht, lobiwan, na a sani de e kon na libi. A leki te wan sama dede, dan san den christen, a na christen, san libisama e du. Amen. Libisama e promote a wan a dede. A wan san dede kaba, te yu luku, oh, rest in peace. Rest in peace. Oh, Gadu disi ben de so baa. Mi á e biibi disi, mi á e biibi dati, mi á e biibi. Te yu o biibi moo. Mi á e biibi taki a so wan sani, mi á e biibi. Dati efu kaba, den e post, den e poti a sani so, a ten de a dede yeye seefi. Biibi mi, pe a de na wan skin tapu. A e si taki ya, luku mi deal nanga a wan na ape. Den e promote en, yes, den e gi mi eer, san mi o du? Mi o kiri wan trawan baka, meki den promote mi go doro. Te den o kiri baka, dan san den o du? Den o promote baka. Mi o kiri te fu kaba, na so a e wooko doo. A de den kibri tori fu den feyanti, lobiwan. Ma efu mi anga yu no sabi den sani dya, un no man feti na ini a yeye. Un no man deal nanga a man ya na ini a yeye. Leki te a feyanti kiri wan, opo enke wan uman warrior. Opo enke wan san taki a de ini a groep fu prayer warrior. Èn begi tegen a force disi. Taki Gado, na ini a nen fu Yeshua a Mesia. A man san taki a de eside, tide èn fu ala ten. A leeuw fu Yuda. Mi e opo against a dede yeye san e opo regeri ini a famiri fu mi. Mi e go tapu a bres gi a famiri fu naki a man ya broko. Fu vernietig a yeye, fu vertraag en. Dan yu o si taki sei fu waar mi Gado e libi. Fu waar mi Gado e gebruik mi. Taki a force dape abi fu lasi en krakti. Omdat yu begi. Omdat yu profeteer. Omdat yu taki wortu go ini a atmosfeer. Omdat yu declareer. Yu profeteer go na ini a atmosfeer. Yu taki wortu èn yu meki muur fu faya romboto a gezin. Yu meki muur fu faya na yeye presi. Gate fu yeye, yeye gate na yeye presi fu faya. Taki a dede yeye srefi no man kon krosbei na a famiri fu yu. Dan yu si taki a no man opereer. A poi feni, a no poi ligei moo, omdat peesi no de fu a kon, lobiwan. Peesi no de fu a kon. A e lasi en waarde. Efu mi nanga yu sabi a Gado san wi e dini. Efu mi nanga yu bigin profeteer. Efu mi nanga yu bigin taki sani go ini a atmosfeer. Yu sabi, soms a feyanti e rigeri. A e sori ensrefi taki, oho, a mi na a man. Of a mi na a manpuku. A umanpuku. Ma a feegete taki man de tapu man. A e feegete taki uman de tapu uman. Ma yu enke wan pikin, wan uma fu Gado. No wan taa sani, sama so bo taki, da yu e waka gbam, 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 gbam. A waka, yu futu stap seefi a e yee te yu e kon na ini a peesi de, da a e bigin sikin, fu e bigin e dansi. Omdat wan sma doro ini a presi. Omdat a yeye fu Gado doro ini a presi. Èn a wan wortu di yu e taki, lobiwan, soms bepaalde sani yu no abi begi fanowdu bifo Gado kenki a sani. Bepaalde sani yu no abi taki go teke urenlang fu begi bifo Gado kenki a sani. Luku Ezekiel, Ezekiel no ben abi langa begi fanowdu bifo Gado ben kan reageer. Omdat a ben de wan tempel, a ben de a kanaal pe a libi watra e lon kmopo gi Gado. Amen. A ben de a kanaal pe a libi watra e lon. Èn di a ben taki a wortu na tapu a moment dape a sani ben pasa. Den bonyo ben kon ini beweging. So owktu na ini a libi fu mi anga yu. Te wi no gi aandacht na bepaalde sani, te wi e taki wortu, lobiwan, wi e taki e go na ini a atmosfeer taki Gado, mi e profeteer abra a libi fu mi. Mi sabi taki Gado, mi fu tide, mi esde no man de mi tide. Mi tide no man de mi tamara. Mi tamara no man de mi tra tamara. Mi tra tamara no man de mi tra yari, lobiwan. Dan yu o si taki na ini a nen fu a Gado san yu e dini, a á poi de en werkelijk. A no poi de en, omdat yu taki wortu. Yu bigin fu profeteer. Yu bigin fu taki wortu go a ini den pikin libi fu yu. Yu á bigin luku taki a tapu a ogri pisi fu a pikin. Ma yu bigin fu taki wortu go na ini a libi fu a pikin. Yu, ondanks a pikin e de leki wan, a na problem, bika Gado no gi wi problem. A e span ede, lobiwan. Yu e bigin taki wortu go ini a libi fu a pikin, Gado, fu so a e meke de. Mi e taki wortu go ini a libi fu en. Vanuit pe a yeye, yu sabi, omdat a feyanti de wan gevaarlijk sani, lobiwan. Yu mus sabi den stappen fu a feyanti. Yu mus sabi bepaalde kibri tori fu a feyanti. Yu si, wi e libi a ini wan kondee, a mi ini a grontapu, abi fo windstreken, seibi continent. Fo windstreken, a taki a oosten, dan westen, dan zuiden, dan noorden. Dan yu sabi, te a blesi, te a seigi, kon taki a pikin na ape. Ini a oosten, a feyanti tei a gehoorzaamheid fu en hori. Dan a e lusu a pikin na ape, dan te a e dei, dan bijna yu á man abi rust, na yu e dei, oho Gado, san pasa? Yu e begi Gado yepi mi anga pikin ya, yu e bestraf sani te. Ma Bijbel buku e leli mi ya so taki di Ezekiel ben profeteer, sa leisi a hoofdstuk ya baka, Ezekiel 37. Amen. Ezekiel ben profeteer, lobiwan, di den bonyo ben kon, a yeye no ben kon ete. San ben holi a yeye tegen, a den fo windstreken, a yeye ben de na wan fu den windstreken, mi á sabi sortu wan, na oosten, na westen, na zuiden, ma a ben de na ape. Want efu a no ben de ape, lobiwan, di Ezekiel ben profeteer ini a eerste leisi, a yeye zowel a beweging ben o kon. Den bonyo ben o kon na libi baka. Ma baka dati Gado taigi en taki profeteer go ini den fo windstreken. Èn di Ezekiel ben taki wortu go na ini den fo windstreken, na oosten, na westen, na zuiden, na noorden. Pe a yeye ben de, ofu sortu wan a ben de, a ben man fu kmopo kon, omdat wan wortu taki go miti en dape. Soms a financiën fu mi anga yu, a e tai na ini a zuiden. A e tai na ini a noorden. Soms kande a uman of a man fu yusrefi, a e tai na ini a noorden, a e tai na ini a zuiden. Ma profeteer. Yu no wani, yu á man waka go anda, ma yu á man waka go anda nownow, ma ini a yeye yu man de ape. Yu no man doro Sina, yu no man de, kande yu de nownow na Faansi of yu de a Saanan ya, ma mi kan taigi yu, ini a spirit yu kan de te na Amerika. Yu e profeteer sani e lusu dape kon miti yu. Yu e profeteer sani, a yeye presi foto e lusu kon piki. Omdat, lobiwan, wi na yeye. A man san e tiri wi a de yeye. Te wi e rigeri na ini a yeye nomo, un sa rigeri, a siki ya un no man du noti. Mi o koli yu, lobiwan, a ini a siki mi swaki ye. Mi o koli yu. A ini a siki mi swaki. Yu o fende mi, mi á poi kon taampu naki kofu. Mi á poi kon taampu kon hali en trekker anga yu, anga kwali disi anga den sani na ape. A ini a yeye mi swaki. Mi ati e weli gaw. A ini a yeye. Ma yu si te un go ini a yeye, a ini a sikin, lobiwan. Ma yu si te wi go na ini a yeye, na ape yu mus kon luku taki yeye, nee. Na ape den giant killer nomo e opereer na ini a yeye. Efu yu no de wan killer na ini a yeye, yu no man opereer, yu no man regeri na ini a yeye foto. Omdat ini a yeye foto dape vriendje no de dape. Vriendinnetje no de ini a yeye foto dape. Ma na soso mafia na ini a legre fu Gado. Na soso commando na ini a legre fu Gado. Na soso giant killer na ini a yeye fu Gado nomo e de ini a yeye. Ma ini a skin, lobiwan, dan yu o si, o, o, den wan ya swaki. Gadu du anga en, a piki, o na taki a no piki yu, omdat efu a go ini a yeye, ne a mus kon piki na ini a yeye, a de yu o de, dan yu siibi, yu á e poi weki moo, yu e taki, oho, a wisi kii, ma a ná wisi a wisi yu, omdat a deal a feti na ini a yeye. A no deal en na ini a skin. Yu sabi wan sani de san e kiri a yeye nanga a skin. Dati de a wortu fu Masra. Wan sani nomo kan kiri a skin ya so, dan na libisama. Ma yu si a yeye sani, lobiwan, san e kiri a wortu, dati nomo kan swaki a yeye anga a skin. Ma mi kan taigi a skin fasi no man swaki a yeye. A nái wooko. Amen. A nái wooko, lobiwan. Waardoor tide dei, lobiwan, wi e begi, wi e profeteri, wi e faste, lobiwan. Ma yu e si taki bepaalde sani no man e lusu. Mi o taigi yu tide, lobiwan. Kon wi go focus, kon wi focus moro na a wortu fu Gado. Yu sabi, taa dei mi taigi wan yongu man ya so taki, yu sabi, tide dei yu e luku na ini a christendom, a dei un ben go na wan sportcentrum, wan sportstadion, ala den geestelijk leider fu Saanan, bishop, archbishop, apostel, den ben de na sani de seefi pe a ben moi fu si. Amen. Èn mi taigi wan den yongu man, mi anga en begi toli, mi taigi en taki, yu sabi tide dei san ede meke un nái si a anu fu Gado na ini a libi fu wi moo? Omdat wi e focus moro na a edeman, èn wi e focus moro na den sani san e psa nanga wan edeman na ini a christendom. Wi e leef, o, lobiwan, kon, yu si di a pastor de, san a pastor de, a so a e meke sama e nyan moni, a so a e teke e nyan moni. Yu sabi, tide dei yu sabi fu a pastor de, mi anga yu sabi fu en. Ma tamaa di Gado o poti mi anga yu na a peesi fu en na ape, lobiwan, kande den kofu di kon miti yu na ape, kande a lowlon. Ma te wan sama, Gado poti wan sama na a peesi, a no bun fu mi anga yu e lever kritiek of e lever commentaar. Ala yu, den edeman, den pastor disi anga den wan. Lobiwan, mi o taigi yu den sani, bepaalde fu den sani dape, mi anga yu e hali fluku kon na wi tapu, omdat den man de zelfde fu Gado. A Gado nomo kan beoordeel den man dape, mi anga yu no abi a recht. A recht san mi anga yu abi, kon meke wi begi gi den. Ma tide dei wi e lasi un bepaalde fu den begi fu un nen, ma omdat san, te yu o kuutu a gezalfde, hè. David nanga Saul, ondanks Saul ben wani kiri David. A kiri, a ben wani kiri a man fu Gado. Ne san a disketi, den ben de wan momenti pe David ben man fu kiri, pe Saul e siibi, David, a ben kan kiri Saul. Wan fu den disknekti taigi en taki kiri en no, bika un doo na a momenti fu kiri en. David taki no, hori a gezalfde fu Gado. Raak mijn gezalfde niet aan. Fa yu si a man de na ape, lobiwan, feele fu kuutu, ai, kande yu ben e kuutu, stop fu kuutu voorganger. A ná winsi taki a man na so a e de disi anga den wan de, stop fu kuutu voorganger. Omdat den sani de de dangerous sani na ini a yeye pe un no e man fu si a glori fu Gado. Un no e man fu si a ten di un e begi nomo, ma un no e man fu si a anu fu Gado. Omdat sani de na yeye presi pe yuseefi go proclameer èn yu tai a sani dape na yeye presi. Ma yu á si taki di yu e taki en, o, mi o taki en omdat mi mus taki en so. Ma yu á si taki a ini a yeye yu e tei a sani fu yu. Yu e tei seigi fu yu, yu e tapu doro fu yu. Omdat a sani di yu tai dape a blokkeer omen sani fu yu na ini a yeye. A enke te yu druk wan verkeerde code tapu a sani fu yu, dan ala sani fu yu e blokkeer. Na so a de a ini a yeye, lobiwan. Fa mi e taki, mi e taki sani fu booko yu. Ma mi e taki sani fu saka yu. Ma mi e taki sani fu opo yu ai na ini a yeye. Amen. Na mi e taki a ini a skin. Amen. A ini a yeye wi e taki. Meke wi e lespeki bepaalde fu den bediening, bepaalde fu den leiders. Enke fa mi anga yu o lespeki wi m'ma anga wi p'pa. Amen. Kon wi lespeki bepaalde fu den gezalfde fu Gado. Omdat fu wani a blessing fu Gado, lobiwan, a taki a eerste gebod lobi. Un man handel na ini lobi. Ma na tide dei yu mus luku taki bepaalde fu den kande, yu si Gadu gebruik en even, hey, Gadu sori en wan, papa, a lon, lobiwan, a lon di a e lon na ape. Soms yu e lon, mi nanga yu e lon ini a dini fu Gado, un e lon go a verkeerde sei. Ma un bigin na juiste presi, ma un e lon go na verkeerde sei. Gado gebruik un, omdat sani, un e lon fosi a ten fu wi. Èn efu wi lon fosi a ten fu wi, lobiwan, un o kisi problem na ini a yeye. Daarom mi e taigi den wan blesi san e kon eerder fosi yu eten abi voordeel. En ook tu a abi nadeel. Te a voordeel e kon yu e pisi, hey. Ya, na mi baala Giorgio e preiki so. Na mi baala Giorgio Gado e openbaar sani so. A ten de mi e go winsi fa, oh, profeet, profeet, profeet. Ma dan a yuru fu profeet o doro, dan yu no man profeet, dan o fa. Daarom mi taki wan sani, Gado no abi den profeiti fanowdu. Ini a hemel, ini a kondre, a kondre fu hemel, profeiti no de fanowdu. Gado abi bribiman fanowdu, bribiwan. Wan san e libi nanga a wortu fu en. Wan san e holi doro. Kon meke mi nanga yu holi doro. Kon meke wi vertrouw na Masra. Kon meke wi profiteer abra den sani ini a libi fu wi. Kon un no focus doro san wi e go doro. A no awinsi fa a watra e seke na ini a libi fu yu. No gi aandacht na a watra dape, ma gi aandacht na a yeye sani. Èn dan yu o si taki automatisch a watra di ben seki dape, a o abi fu kon tan tiri, omdat a no feni krakti fu, a no feni kaakiti fu seke seke. Efu yu e gi en kaakiti, yu e focus tapu en, dati wani taki yu e gi en kaakiti fu a seke seke, fu a du sani nanga yu moro. Ma te yu no e gi en aandacht, te yu no e booko yu ede nanga en, fa a e meki en sani de, dan enseefi e kon na sem. Te fu kaba o taki, oho, no, mi á e feni aandacht ya. Mi o suku a wan taa se, omdat yu gi a aandacht fu yu na yu gado. Meke mi nanga yu no gi aandacht moro na sani ini a oso san e regeri. Ma meki wi gi sani, meki wi gi ten na Gado. Kon wi gi aandacht na a yeye fu Gado, èn dan yu o si taki succes o follow mi nanga yu, lobiwan. Amen. Succes o follow mi nanga yu. Mi wani meki a go bun gi yu, meki a go bun owktu gi mi. Mi sa begi gi yu èn mi e ferwakti taki yu e begi gi mi owktu. Amen. Wi e kon na ini a Google Media, wi á e kon fu booko wi seefi, ma wi e kon fu leli fu a wortu fu Masra, lobiwan. Amen. San bun gi yu, san yu onthou, a dati yu e teke. Te yu go na oso of dadelijk yu o sani, teki a Bijbel buku dan yu leisi en baka. Dan yu luku san Gado taki nanga yu, lobiwan. Dan yu o si taki, hei, werkelijk Gado e taki nanga mi. Amen. Fa wi e kon ya, lobiwan, wi e kon teki a wortu ala dei nanga neti. Amen. A de bun sani, a de fu bow yu yeye op. Amen. A enke fa yu o nyan ala dei gi a sikin. Kon meki wi holi doro na Gado. Èn dan yu o si taki anga Yesus wi o meki en. Amen. Anga a wortu ya mi ben wani bemoedig yu bifo mi tapu, mi e tyari wan begi gi na yu. Hallelujah. Mighty warrior na ini a battle, a Gado di de hei èn a Gado di de santa. A man san e sidon tapu a moro hei troon, yu di bekleed nanga gezag nanga faya. Yu bekleed nanga autoriteit, Gado. Papa, yu taki yu e sidon tapu a Shekinah sutu èn abi a Shekinah glory. Papa, yu taki yu e kon ten èn yu e blesi wi na wi ten. Yu e gi wi san wi abi fanowdu na wi ten. Gado, sonten na oso wi abi fanowdu, Gado, yu o gi wi en na a ten. Gado, sonten, Gado, na pikin wi abi fanowdu, yu o gi wi en na a ten. Sonten na wan man, Gado, wan uman, Gado, yu o gi wi en na a ten. Gado, ma un no wani lon na fosi a ten fu yu. Wi á wani waka fesi wi kaaka, Gado. Ma waka fesi wi, Gado, èn gi wi richtlijnen. Yeye fu Gado, mi e kari tide na yu a mighty warrior, a leeuw fu Juda. Gado, terwijl mi e begi, Gado, gi ibriwan san èn e arki mi. Gado, mi e begi, Gado, gi den bribi libi. Papa, meki a aandacht, Gado, ben e sken, Gado, na a siki, a aandacht san e sken, Gado, na a situatie ini a oso. Meki den no focus tapu en, ma meki den focus go na Gado, èn dan automatisch yu, Gado, o kenki a sani dape gi en. Bikasi, Gado, wi e wroko noro bribi. Mighty warrior, na yu de mi Gado, yu de mi ala sani. Papa, yu e si mi watra ai, mi ati, Gado, yu sabi. Gado, teki abra, teki controle abra, Gado. Èn mi e tapu ibriwan, Gado, ondro a brudu fu yu. Meki yu nen kisi glori abra a libi fu den. Na ini a nen fu Yeshua. Grantangi, Gado, wi e gi na yu. Ini Yesus naam. Hallelujah. Dank u, Yesus. Amen. Amen, lobiwan. Meki Gado blesi yu. Dan mi e draag over gi a lobiwan baka.